Hola a todos, aquí les comparto un spoiler del capítulo número 8 del Love Síndrome. It y Day ven el amanecer juntos basados en el libro. Está hecho, vamos a ver el amanecer, dijo. ¿No lo has visto? preguntó Day tapándose la boca de inmediato. Si no vas, iré a ver con ustedes, respondió, haciendo que Day se volviera y mirar a It. It fingió sonreír. Averigua el dolor, dijo Day solo eso. It sonrió un poco porque It fingió decir eso. ¿Te vas a ir? preguntó de nuevo. Déjame terminar lo primero, dijo Day, y supo que Day definitivamente iría a ver el amanecer consigo mismo. Cuando Gary y Night regresaron, Day terminó el desayuno. Day dejó de lado. Entonces Day invita a Night a mirar junto al sol. Despiértate temprano, dijo Tom. Me desperté y preparé el desayuno primero, respondió Night. Day se acercó y se quedó apoyado contra un gran tronco. En cuanto a It, se subió y se sentó colgando las piernas al lado de Day. Un niño pequeño sentado en la cabeza de un adulto dijo Day con indiferencia. It flotante, ojos sonrientes. It no se sintió menos cómodo con un ambiente como este. Day se paró con los brazos cruzados y miró el horizonte con una expresión silenciosa. Dormiste bien anoche, preguntó Beach. Day se giró para mirar ligeramente. Mm, estoy bien, respondió It con una sonrisa. Sintiendo que su rostro se calentaba de inmediato, cuando pensó en el amor de Day en la tienda consigo mismo y recordando lo que dijo de ayer, que Pitch escuchó sus propios sonidos cuando estaba en el baño con Day. Es más cómodo cuando me voy a la cama como un amigo. Pitch simuló preguntar, lo que provocó que Day se girara de inmediato para mirar a Pitch con ojos inmóviles. Pitch rápidamente levantó ambas manos. Estoy bromeando, Pi. No me mires así. Dijo con una leve sonrisa. Debe de ser más cómodo, ¿no es así? Dijo apresuradamente complaciendo a Day para aliviar la atmósfera de inmediato. Duerme como un amigo, con dormir como un amante. La comodidad es muy diferente. Dormir como tu amigo puede hacerte sentir cómodo, pero dormir con tu esposo no es solo es cómodo. Sigues cómodo, ¿verdad, Id? Dijo Day como grupo, haciendo tanto que Id como Pete se detengan. Y colorea su cara poco a poco. Pitch levantó la mano y se ríe de sí. Estoy de acuerdo. Jeje. dijo Pitch con sarcasmo. It se levantó con la cabeza agacha, sin atreverse a mirar a Pitch, porque tenía miedo de que la otra parte mirara a su alrededor. It salta de un tronco e inmediatamente se movió para pararse junto a Day en el otro lado. Day lo miró con una sonrisa. ¿Por qué no te sientas arriba? ¿Por qué bajas? preguntó Day. Quiero pararme aquí, dijo It, con una leve sonrisa en los labios, sabiendo que It estaba avergonzado por las palabras de Tay. Preferiría no molestarme. Estará bien, Pitch dijo con una sonrisa y se alejó. Tú, It inmediatamente hizo un sonido cuando Pitch caminó. ¿Qué? preguntó Tay. Um, hasta ahora no sé qué tan profundo piensa Pitch. Estoy avergonzado, dijo It en voz baja. Eh, no importa, porque ya sabe de lo que estoy hablando. Respondió Day, mordiéndose el labio, sin atreverse a moverse y caminar para saludar a la generación más joven. La generación más joven, nadie se atreve a venir y a saludar. Solo pueden pararse y hablar con Nightgear, porque piensan que Day necesitará más tiempo personal con It. Es ese es el amanecer, señaló It a Day. Los dos se pararon uno al lado del otro, frente al sol naciente, antes de que It pudiera sentir la presión de su mano. It se volvió para mirar el rostro creciente de Day parado quieto mirando al sol, y Day tomó las manos de It, dame un poco más de tiempo, trataré de recordar todo, dijo Day, haciendo que It sonriera suavemente, con los ojos humedecidos con gotas de agua, pero It no los dejó fluir.